أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد. Alhamdulillah, syukur dan puji kita kepada Allah dengan sebanyak-banyak syukur di mana Allah telah memberi nikmat dan rahmat kepada kita, terutama kita dalam keadaan masih berada dalam cabaran landaan COVID-19 yang mari terik yang keluar pula, maka kita masih selamat lagi, alhamdulillah. Dalam keadaan kita jaga, beringat diri kita masing-masing, mudah-mudahan kita selamat dan sentiasa sihat untuk kita beribadat kepada Allah dan untuk kita menjalankan tugas-tugas kita dan kewajipan kita sebelum daripada kita nak meninggal dunia ini. Mari kita ikuti pengajian kita sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada minggu lalu kita berjanji katanya nak kecek hal qunut nazilah. Qunut nazilah. Qunut nazilah ni makna qunut, qunut ni makna taat. Taat. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون، كل له قانتون. Qanitun makna yang taat, patuh, khusyuk, duk dia tidak paling, tu makna qunut panggil. Qunut ni makna taat, patuh, turut, ikut, tetap hati khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Taala. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات. Orang lelaki Tuhan panggil qanitin, orang perempuan qanitat. Makna orang perempuan juga berhak dia nak qunut. Makna dia nak taat kepada Allah, nak ikut ajaran Allah, nak beribadat kepada Allah dengan khusyuk, tetap hati molek. Itu panggil qanitat. Jadi, qunut nazilah, makna gapo nazilah? Nazilah makna yang diturunkan, yang turun, iaitu daripada ujian-ujian Allah. Nazilah แปลว่าที่ ลงมา ลงมาจาก Allah Subhanahu wa Taala. อะไรบ้าง การทดสอบของ Allah Subhanahu wa Taala. Tuhan uji dengan balanya macam COVID ni. COVID-19. Tak boleh nama 19 dah COVID ni. Sebab tahun ni 20. Hari Jumaat depan ni 21 dah. Jadi kena campur belaka 19, 20, 21. Tuhan sambung lagi untuk nak uji hamba-hamba Dia di atas dunia ini. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. Itu makna nazilah, yang turun bala atau ujian Allah Subhanahu wa Taala kepada hamba-hamba Dia, sama ada orang mukmin atau orang kafir, panggil balasan Tuhan. Bala orang Islam, orang beriman, dia panggil ujian Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kunut nazilah ni, Mulo berlakunyo, kalu kito mengaji minggu lepah, iaitu kejadie di Bi'ru Ma'unah. Bi'ru Ma'unah, Telago Ma'unah. Satu tepak namo antaro Mekoh denge Madinoh. Yang mano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dio kiring 70 ore daripado qurra. Qurra ni ore alim lah, ulamo lah. Terutamo ulamo dari segi Qure. Hata ore nok ngaji, ngaja Qure. Nok dakwah. Neh, nok seba dakwah. Kerano seore kafir mari jupo nge Nabi sallallahu alaihi wasallam, Amir bin Malik, dio mari jupo nge Nabi. Nabi dakwah dio tok se masuk Isle, tapi dio mitok. Rasulullah hata gi, hata gi dio jamin kato tak apo. Ni hata gi sebeloh Najad. Kemudie bo Nabi pun duk bimbe doh, bagaimano kito wak kesimpule doh. Tapi bo sapa dek nu, ado seore namo Amir jugo. Amir ibn Tufail. Nah, mari dio tu pese ganah, bekai kerah. Ha, tu. Nabi yo hata surak doh melalui Haram bin Milhan. Apo ni, adik-beradik, pok sedaro bagi Anas bin Malik. Ha, bo wak gi surak tu, dio tak ado baco surak doh, tak ado buko surak doh. Paka tikeh selalu doh. Ha, tu, paka bunuh selalu doh Haram. Mako Haram dio, masya Allah, dio kato, "Fuztu wa rabbil Ka'bah." Jayo lah aku. Mati berjayo jugo. Kerano mati denge molek. Mati pemergie denge niak yang baik. Untuk nok seba ugamo Allah, taat pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako mati dio. Lalu Amir bin Malik tadi, hok janji pado Nabi, jamin lah. Dio jamin tu, dio raso apo, jahat sungguh sepupu dio. Sepupu dio yo. Nah, tak ado jauh mano. Dio pun hata seore ore, nah, hata gi bawo lembing, gi tikek Amir bin Tufail. Ha, tu. Tapi tok mati. Tok leh bunuh jugo dio. Jadi dio keno bunuh. Ha, tu. Dio keno bunuh. Lepah tu, Amir bin Tufail ni, jadi dio keroh, keroh ore. Ha, mulo-mulo keroh daripado Bani Amir. Bani Amir. Bani Amir tok terimo. Tok terimo, yo, tok leh terimo ni kerano kamu silak janji, kamu membatalkan perjanjie denge ore-ore Isle. Jadi puak ni ado berjanji lah. Maksud janji bilo jupo, bilo gapo, jange bunuh, jange wak menyakiti, jange wak jahak kepado ore dale perjanjie ni. Supo negeri Isle kalu ado ore kafir, neh, nok mari duk dale negeri kafir, ahli zimmah. Nok duk dale negeri Isle, ore kafir nok duk negeri Isle, คนที่ไม่ใช่มุสลิม นะ จะอยู่ คนต่างศาสนิก จะอยู่ในประเทศอิสลามได้ Dio wak ahli zimmah, tapi dio keno baya cuka lah. Baya jizyah dio. Ha, baya jizyah berapo ko setahun, sebule, lagu mano gapo. Tapi denge syarat negeri Isle tu keno wi keamane pado dio. Keno wi jago hok-hok dio. Ha, tu. Sebab dale hukum Isle ni banyok. Kalu misal kato ni kerbe, daging kerbe buleh wi ke dok pado ore kafir? Buleh, kalu ahli zimmah buleh. Ore kafir duk dale negeri Isle buleh. Nah, masok ko, wak gula ko, wak sup ko, wi ke dio tak ado apo. Nah, kerano nok jago hok dio, hok jire, yo mitok berjire, mitok duk dekak, berdamping denge ore Isle. Yo pun tok leh wak jahak pado ore Isle, ore Isle tok leh wak jahak pado dio. Itu perjanjie. Tapi puak ni yo menyalahi perjanjie. Lalu Bani Amir tok jom lah. Tok jom nok gi tulung. Yo mitok ore lain pulok. Mitok jire-jire dio panggil keroh. Pakak mari kepung. Bunuh sapa 70 ore. Sore yo hok lucuk. Lucuk pun yo keno igak doh. Neh, Amr, namo Amr Ad-Damri. Yo keno igak doh. Keno igak tapi dio kato dio ni daripado kabilah Mudar. Mudar. Ha, tu. Bilo kabilah ni dio takut jugo. Puak yo samo kabilah, antaro kabilah tu, Yo ado jugo. Neh, hormat menghormati, jago menjagoi. Ha, yo lepah. Lepah lagi, sore lepah. Ore ni kelik royak pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu bilo Nabi tahu katonyo sebanyok 70 ore daripado qurra, ore terpilih pado paro sahabat radhiyallahu anhum. Lalu Nabi dukocito banyok, dukocito dio. Neh, sebab tok biaso berlaku. Hok ni buke pere. Hok ni nok gi ngaja, nok gi dakwah. Neh, nok gi royak Isle, nok menyampaikan ugamo kedamaie, ugamo yang semboh Tuhe satu. Buke pere supo pere Uhud, tak apolah pere, 70 ore jugo mati, tapi tak apolah. อันนั้นสงคราม ในอูฮุดก็ คนมุสลิมก็เสียชีวิต ชุฮาดะ 70 คนเหมือนกัน แต่อันนั้นเป็นการสงคราม อันนี้ไม่ได้สงครามนะ ไปเพื่อเผยแพร่ศาสนาอิสลามของ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮู วะ ตะอาลา. Ha, Nabi dukocito. Bilo dukocito, Nabi pun doa. Ha, Nabi doa. Doa atah puok dio tu. Doa selamo sebule. Neh, Nabi baco kunut selamo sebule. Ha, tu. Supayo Tuhe laknat atah puok dio. Ha, Tuhe jange wi rahmat atah puok dio. Nah, itu nok royak tu asa mari doa kunut ni. Yo kunut ado duo. Satu kunut witir. Kunut witir ni hok Nabi aja cucu dio, Al-Hasan bin Ali. Nah, Allahummahdi'na fiman hadait, wa 'afina fiman 'afait. Tu dio baco dale kunut subuh. Tapi asalnyo buke kunut subuh, subuh witir, kunut witir hok Nabi aja. Tapi ore kito ado jugo dio ambik kunut witir ni mai capur nge kunut nazilah. Baco dale bule Ramadan atau bilo berlaku sesuatu perkaro yang besar. Itu nok royak asa dio deh. Ha, tu. Hok tu kunut witir tu suku dulu lagi pado berlaku perkaro tu, hok ni, hok apo ni, hok berlaku di Bi'ru Ma'unah. Jadi kito nok royak sini. Ya. Doa kunut Nabi sallallahu alaihi wasallam atau doa ore kafir. Ha, tu, doa ore kafir. Buleh ko kito doa pado ore kafir? Ha, tu soalnyo. Buleh ko dok kito nok berdoa satu bagi ore kafir? เราจะขอพรดุอาให้แก่คนกาเฟรได้ Duo perkaro, duo masalah. Satu, doa untuk dio. Yang keduo, doa atah dio. Ha, tu. Nah, doa untuk dio makno doa supayo Tuhe wi hidayah kepado dio. Ha, wi hidayah. ให้อัลลอฮ์ให้ทั้งนำสำหรับคนกาเฟร นะ ที่ไม่ได้เป็นศัตรูที่รุนแรงหนักแน่น mako buleh doa. Di antaro dalilnyo iaitu Abu Hurairah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seore sahabat yang termasyhur. Nah, Abu Hurairah มีแม่ แต่แม่ไม่ได้เป็นมุสลิมะห์ Mok dio tok jadi Isle, tok masuk Isle. Ha, tu. Dio pun berdoa. Doa, doa, tok masuk Isle jugo. Ha, tu. Lepah tu, bo yo gi dakwah mok dio. Ni dakwah dale keluargo nah. Kito jange pehe kato dakwah untuk ore asing sajo, dok. ด่าวะห์ในครอบครัว ในสายเลือดเดียวกัน คือแม่ Nah, Abu Hurairah gi dakwah mok dio. Sebab yo kene pado Isle. Neh, nok wi masuk syurgo belako. Anok masuk syurgo, ลูกเข้าสวรรค์ แม่ก็เข้าสวรรค์ Ha, ni ore kafir, kalu puok kito supo tu jugo. Kalu keluargo kito tok pehe Isle, tok panda semaye, neh, tok panda berdoa, tok panda nok turut Qure, tok panda nok turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito keno dakwah dio. Royak molek lah. بلغوا عني ولو آية. Neh. Hendaklah kamu sampai daripada aku walau satu ayat pun. Semaye weh. sapa waktu doh. Ha, tu satu ayak doh. Hijab weh, tok leh tok hijab, tok bau syurgo, tok bau bawe syurgo. Ha, tu satu ayak. Neh, ha, tu. Ayak Qure, ayak makno hadih, ayak makno satu jumloh daripado perkatae yang molek-molek, yang buleh paedoh kepado manusio. Hok ni Abu Hurairah gi dakwah mok dio. Bo gi dakwah mok dio, sebuk Nabi gitu-gitu, Nabi ni mari bawok Isle, semuo Tuhe satu, mok yo tok kene sebuk Nabi. Yakrah, ma yakrah, benci, tok kene. Ha, Abu Hurairah pun dukocito, menangih dio. Menangih. Buke mudoh, sungguh dio menangih. Ha, lalu dio gi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hei Nabi, kato, mok aku ni masih lagi musyrikah, jadi kafir musyrik. Tolonglah doa kepado dio. Ha, tu. Nabi pun berdoa. Allahummahdi umma Abi Hurairah. Ya Allah, tunjukkanlah, wilah jale petunjuk kepado jale Isle kepado ibu Hurairah, ibu Abi Hurairah, Abu Hurairah. Masuk Isle dio. Alhamdulillah, seronok Abu Hurairah, suko hati. Itu doa Nabi, doa Nabi mustajab. Ye. Ingak molek katonyo doa-doa hok yang diamal oleh Nabi, hok royak oleh Nabi, hok didoa oleh Nabi adolah doa mustajab. Sebab tu kito keno อ่าน doa ของ Nabi. อ่าน doa al-ma'thurah, doa yang sabit pado Nabi. Neh, walaupun Nabi takdok berdoa kepado kito, tapi kito ambik pado sunnah dio. แนวทาง hok Nabi mai baco doa untuk kito, untuk keluargo kito, untuk ore Isle, umak Isle umumnyo, atau untuk sapo-sapo yang kito nok doa kepado dio, ibu bapok kito dan sebagainyo. Mugo jadi Isle dio. Itu doa untuk panggil. Doa untuk, buke atah dok. Doa bagi ore kafir. Ha, tu. Satu lagi dalilnyo iaitu seore Tufail, namo Tufail jugok dio tu, mari pado Daus, negeri Jame, katonyo negeri Jame, Daus mari. Mari, neh, bo yo masuk Isle doh. Mari royak Nabi. Yo kelik dakwah tok jadi jugok. Lawe, derakonyo, neh, kerahnyo, degilnyo, mace-mace. ไม่ยอมรับ Isle. Lalu yo mari royak pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh Nabi, yo kato, kaum aku ni kerah, derako dan tok se ikuk Isle. Doalah atah dio. Ha ni, Nabi pehe sini. Perhati molek. Doalah atah dio. Kerano sedih hati berdoa ni, suruh doa supayo Tuhe turun laknak, Tuhe turun balo atah dio. Tapi Nabi doa, Allahummahdi Dausan. Neh, Nabi doa hok lain. Ya Allah, tunjukkanlah jale yang benar atau Isle kepado Daus. Nabi dak ado kato, Allahummal'an Dausan. Ya Allah, Allahummal'an ala Dausin. Ya Allah, laknaklah atah Daus. Nabi pilih doa untuk hidayah. Berlepah Nabi doa, puok yo masuk Isle. Mari derek-derek puok yo. Neh, maso Nabi duk di Khaybar, yo mari puok yo mari. Lepah tu, Nabi bawok masuk ke Madinah. Masuk ke Madinah, gi cari rumoh nok duk mano. Neh, yo ore gapo? Ore perantau, ore jauh, ore luar. Duk Daus tu, Madinah jauh, mano rumoh dio ni? Ha, tu. Nabi atur, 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 70 atau 80 buah rumoh. Menempatkan puok dio. Wi cari tempat untuk puok dio nok duk tu. Itu doa untuk gapo tu? Untuk wi hidayah. Maknonyo, kito buleh doa, neh, hidayah kepado ore buke Isle. Samo ado ore kafir berugamo apo sajo. Ugamo Buddha, ugamo Kris, ugamo Yahudi, ugamo Sikh, ugamo Hindus, ugamo gapo, Bahai gapo ikuk, buleh kito doa supayo Tuhe tunjuk pado dio. Neh, pah Nabi Sehinggo royak tu Nabi gi Taif, kelik mari kerano Nabi, kaum Taif tok terimo, puak Taif tok terimo. Tok terimo dakwah Nabi, bahkan menyakiti pado Nabi. Sehinggo katonyo berlaku pere, pah pere Badar. Nabi doa, "Allahummahdi qaumana fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, wilah hidayah kepado kaum aku ni, masyarakat aku ni, puak aku ni. Kerano puak dio tok reti, puak dio tok tahu. Ha, tu doa caro rama. Ha, tu. Mok ibu Abu Hurairah sore. Daus ni satu kumpule ชุมชนเล็กๆ, satu puak. Pah ni qaumana. Kaum ku. Ha, ni ko luah. สังคมของเรา นะ ชุมชนของเรา ประชาชาติของเรา. Qaumana, Nabi aku jugo, kaum kito jugo. Kito jange dio asing lah. Sebab asing tu jadi tok timbul dakwah. Kito duk แยก ระหว่างคนกาเฟรกับคนที่ไม่ใช่มุสลิม ถ้าแยก เราก็จะไม่มีหน้าที่ที่จะไปดะวะห์พวกเขา เพราะเราคิดว่าพวกเขาต่างหากนะ suku. Tu. Tak apo, lakum dinukum waliya din, tak apolah. Ha, tu kito tok leh nok ganggu ugamo dio, tapi kito nok royak hok kito. เราจะบอกนะ อิสลามให้แก่เขา Royak Isle pado dio. Ha, tu. Qaumana, puak kito. Dio masuk dale manusio jugo. Kalu dio dapat hidayah daripado Allah Subhanahu Wa Taala, tidakkah kita beruntung? Kita nak perbanyakkan orang yang memeluk Islam. นโยบาย kito ialah nok wi ore masuk Isle afwaja, caro berpuak-puak. Mace mano kito royak minggu lepah, ado di พัทลุง. Nah, ha, tu. Kito mitok izin kito nok royak katonyo seore. Seore ni dio dulu ugamo พุทธ. Lepah tu mari duk tengok, tok keno, masuk Kris. Mari pulo raso tok keno, masuk Isle. Masuk Isle ni dakwah lah. Dakwah satu kapung. Ngucak satu kapung. Ado klip, ado gamba dio, ado video dio. Dio duk akik tange, ngucak. Lelaki perempue, masya-Allah, satu kapung besar. Ha, itu nok royak kato, qaumana. Puak kito. Yo puak kito jugo. Nah, yo manusio jugo. Yo saudaro kito jugo. Tapi saudaro ความเป็นมนุษย์. Nah, jadi manusio sesamo manusio. Itu panggil asal doa gapo? Doa kunut. Kemudian kito nok royak di sini, bahawasonyo doa hok atah, doa hok suruh turun balo, laknat, buleh ke dok? Ha, tu. Kalu kito tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam dio berdoa. Nah, tapi yo keno tengok ore, jenih ore. Ore pasal kerah, ore pasal lawek. Nah, ore pasal duk wak menyakiti, duk pere kepado ore Isle, duk bunuh ore Isle. Mace Abu Jahal. Nah, di zame Mekoh. Dio bunuh ore, katok ore, rode ore, sekso ore. Nah, ha, tu di segi tu, di segi perbuate, di segi kato-kato dio pulo tu. Mace-mace kato Nabi gilonyo, Nabi tuke sihirenyo, Nabi tuke หมอดู, Nabi tu gapo คนบ้า, mace-mace kato. Ha, itu ในด้านคำพูดของเขา. Wak wi Nabi waso lah. Nah, kito tahu waso. Kerano kekerase panggil. Kekerase dio. Ha, tu. Sebab tu bilo kito baco ayat Quran dale surah tu gapo? Al-Fath. Nah, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Nah, asyidda'u 'alal kuffar. Nabi dan sahabat-sahabat tu bertegas, mengambil sikap yang keras, tegas terhadap ore-ore kafir. Maksud ore kafir yang supo mace Abu Jahal. Nah, kalu wak lembuk, dio คอ sedak. Ai, ko gode, ko katok, ko sekso, ko wak nyanyo, wak zolim. Mako keno ambik syiddah, sikap syiddah. Tapi bersamo ore mukmin, ruhama'u bainahum, มีความเมตตาซึ่งกันและกัน. Saye kasih, timbange raso, tulung, kerjo samo. Ha, tu. Ore kafir tak ado syiddah, tak apo. Tak apo. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Ha, tu tak apo. Kalu dio tak pere, dio tak halau, dio tak hambat, tak ado masalah apo. Mako Nabi berdoa. Nabi doa pio. Riwayat daripado Bukhari dan Muslim. Nah, bahawaso Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripado Ibnu Mas'ud, dio kato, "Allahumma alaika bi Abi Jahal, wa alaika bi Utbah ibn Rabi'ah, wa Syaibah ibn Rabi'ah, wal Walid ibn Utbah, wa Umayyah ibn Khalaf, wa Uqbah ibn Abi Mu'aith." Limo ore semuo Nabi doa supayo Tuhe tu ambik tindoke. Alaika, ambik tindoke atah engkau, ya Allah. Makno kalu bahaso kito ni, ore kito, mu mesti. Ha, tu. Makno ni hok Tuhe. Kalu you nok turun balo, turun ujie kepado puok ni, mako turunlah. Alaika. Ha, tu. Alaika pertamo, Abi Jahal. Kepalo Fir'aun hazihil ummah. Fir'aun bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu yang keduo Utbah, yang ketigo Syaibah, yang keempat Walid, yang kelimo Umayyah, yang keene semuo Uqbah ibnu Mu'aith. Ne ore ni Nabi doa khah. Doh sebut namo mati. Ha, tu sebut namo. Tak ado kato, "Allahumma alaika bil kafirin. Allahumma alaika bi a'da'id din, a'da'illah, a'da'il muslimin." Dok. Sebut namo seko-seko, sore-sore. Ha, tu. Itu alaik. Alaika maknonyo wi Tuhe ambik tindoke, buke Tuhe wi hidayah dok. Buleh. Kerano apo ni? Hadis sahih riwayat lagu tu. Tak gitu. Ha, tu. Lepah tu satu lagi iaitu dale satu doa, Nabi doa duo. Duo. Neh, satu doa untuk, yang keduo doa atah. Iaitu dari Sahih Bukhari Muslim jugo. Ha, tu. Allahumma anji Ayyash ibnu Abi Rabi'ah. Allahumma anji Salamah ibnu Hisham. Allahumma anji Al-Walid ibn Al-Walid. Allahumma anji al-mustad'afin minal mu'minin. Allahumma sydud wat'ataka ala Mudar. Mudar. Nah, Allahumma ij'alha alaihim sinin ka sini Yusuf. Ini hadis sahih. Mulo-mulo Nabi suruh selamat Ayyash, Ayyash namo seore sahabat. Ayyash dah. Ayyash ni dio duk Mekoh, masuk Isle awal-awal lagi. Gi Madinoh, gi jupo Abu Jahal denge Haris. Sepupu sepoye pok yo, yo tak jauh mano. Nah, jupo jadi Abu Jahal, panda Abu Jahal ni, tipu ore panda. Ore menipu ni panda. Tak gitu. Supo ore curi, dio curi, dio tak naik, tak masuk ko pitu tak apo ni. Masuk di atah pabong, buko bato, masuk ko pitu nate, cokeh tu cokeh ni. Ore curi sepatut tu. Ni ore jahat. Nah, Abu Jahal ni jahat. Bo sapa tengoh jale. Dio naik suku, dio naik 2 hari Abu Jahal ni. Jadi Ayyash ni naik sore. Dio wak wi uto dio reboh. Abu Jahal ni. Neh, reboh. Tu. Dio kato, "Kalu itu, aku keno naik uto mu, mu turun dulu, mu turun. Mu turun, neh, kito pakat naik." Tu. Bo tuka uto tu, yo wukah. Wukah. Igak. Neh. Wukah-wukah tali, bawok gi Mekoh. Ha, tu. Gi Mekoh nu, wak nyanyo, wak sekso, gi royak belako. Kaum dio, puok yo lah, puok-puok kafir dio tu. Ha, yo kato ni, Ayyash, Ayyash. Puok mu keno wak kepado ore Isle mace ku wak ni. Ha, tu. Buat kamu kena ambil tindakan kepada sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serupa dengan aku buat kepada ni. Ikat bekah, katok gode, lepas tu jangan wi makan ke dia, wi dia lapar. Itu panggil polisi musuh Islam. Neh. Ha, tu. Sebab tu Nabi dia doa. Neh, suruh selamat. Anji, anji makna selamat. Ya Allah, selamatkanlah akan Ayyash bin, apa ni, bin Abi Rabi'ah. Lepas tu Salamah. Salamah ni dia gi Habasyah. Gi hijrah dek nu dulu. Ba nak gi Madinah, puak ni kurung dia. Buat serupa tu juga. Kurung, ikat, wi lapar, tak wi makan ni, minum ni. Buat seksa, buat nyanyo. Ha, tu. Itu juga Al-Walid bin Walid. Semua puak ni kena tindas di Mekah. Neh, hingga puak dia tu, hok buleh gi sekat jale, kena takak oleh orang Abu Jahal dan Haris. Lepas tu, hok lain lagi tu duk Mekah, tak leh nak mari bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi berdoa pada puak dia, anji ya, anji, anji tu maknanya, ya Allah, selamatkanlah, lepaskanlah. Neh, ha, tiga orang ni. Lepas tu Nabi doa hok umum pula. Ha, ni sebut nama lah, sebut nama sore-sore. Kok kita serupa tu lah. Kalau ada orang, siapa-siapa, waris kita, saing kita, maka kita boleh sebut nama dia dalam doa kita. Ha, tu. Doa kunut nazilah ni boleh kita doa secara jemaah, dipimpin oleh imam. Bila dia semaye, neh, dia baca kunut, kita pakai amin di belakang lah. Amin, amin di belakang lah. Ha, tu. Lepas tu, tak sah raut muka lah lepas pada sudah kunut tu. Kerana hadis sakut paut dengan raut muka, sapu muka lepas pada doa kunut tu adalah dhaif. Ikut Imam Nawawi. Neh, buat tengok dalam Azkar kita, Al-Azkar bagi Imam Nawawi. Neh, ha, ไม่ต้องลุกนั่งหลังจากดุอากุนุต nazilah, ไม่จำเป็น Baca kunut saja sudah. Ha, tu. Lepas tu boleh kita buat sore. Ha, tu. Boleh kita baca kunut sore. Kita nak baca piye mana, misalnya molek piye subuh, tiada. Lepas pada kita bangun daripada gapo? Rukuk, kita baca. Ha, tu. Baca, kita nak sebut nama dari tu boleh lah. Piye-piye, Allahumma anji Muhammad, misalnya Allahumma anji Yusuf, misalnya Allahumma anji Abdullah. Ha, suruh selamat. Kerana kita tahu dah kata dia tu kena buat nyanyo, buat zalim atau dia susah ke mana-mana. Boleh. Neh, kerana Abu Hurairah dia kata, aku orang yang paling dekat sekali dengan semaye Nabi. Makna Abu Hurairah ni dia masuk เข้าออกบ้านของนบี sallallahu alaihi wasallam. แล้วก็เขาว่าเขาเป็นคนที่เหมือนละหมาดของนบีมากที่สุด Nah, paling banyak sekali. Dua orang lah hok sebut, satu lagi Anas bin Malik. Orang banyak nak serupa dengan semaye Nabi. Ha, lepas tu Abu Hurairah. Kerana dua orang ni duk dalam rumah Nabi lah, duk gi mari, tubik mari, tubik mari. Dia tengok semua Nabi semaye lagu mana. Neh, dia dengar hok Nabi baca gapo atik, maka dia lebih dekat semaye Nabi. Neh. Ha, tu. Jadi Abu Hurairah dia gapo? Dia berdoa dalam kunut. Ha, tu. Lepas satu lagi, doa atas orang musyrikin cara umum. Cara umum ni, iaitu hadis Bukhari Muslim juga. Doa waktu perang Ahzab. Perang Ahzab atau perang Khandaq dia panggil. Nah, Nabi dia berdoa atas orang musyrikin, dia kata, Allahumma munzil al-kitab, sari' al-hisab. Nah, Allahummahzim ahzab, Allahummahzimhum wa zalzilhum. Ha, tu. Maksud dianya, ya Allah, Allah yang turunkan kitab, iaitu Quran, yang cepat hisab amalan-amalan hamba dia. Lepah tu, ya Allah, wi lah kaloh, wi haloh neh puok-puok Ahzab. Ahzab ni wi pun puok-puok ore kafir semuo. Jadi banyok parti, banyok puok mari nok mari sere Madinoh. Ha, tu. Lalu Nabi doa supayo Tuhe tu wi kaloh puok dio dan wi gemeta puok dio tu. Wi raso takuk. Neh, nati lepah doh ni kito nok denga pulok sejaroh Nabi sakuk pauk denge pere Ahzab, insya-Allah Taala. Lepah tu, jadi Nabi, satu lagi kito nok royak sini, hukum dio doh. Hukum baco kunut nazilah. Hukumnyo sunat. Hukum sunat. Bilo tu? Bilo berlaku perkaro-perkaro yang besar, yang menjejaskan kehidupe ore-ore Islam. Macam berlaku pere, ha, tu. Berlaku pere atau bala macam Covid buleh lah. Kalu tepak kito ni berlaku Covid besar-besare, kito buleh doa kunut nazilah. Nah, sunat, sunat. Dan Nabi baco, Ime Nawawi kato buleh banyok perkaro, sakit penyakitnyo, perenyo, berlaku pembunuhenyo, berlaku gepo bumi, gapo buleh. Itu mengikut Imam Nawawi. Tapi sunnah ni panggil kadang-kadang kito tinggalkan. Kito tinggal kerano tidok amal. Lepah tu kito nok baco banyok mano, lamo mano. Jadi Nabi baco tadi kito royak kato dio baco atah puok-puok hok bunuh ore. Bunuh apo? Bunuh ore hok qurra tu selamo sebule. Selamo sebule. Buke Nabi tahdid tetak sebule dok. Bo cukup sebule puok dio tobat. Kelik mari, mari jupo nge Nabi. Lepah tu puok dio masuk Islam. Reti doh lah, cukup lah. Kerano hile sebab doh. Baco kunut ni kerano ado sebab, doa kunut ni. Bilo berlaku sebab, mako baco, habih sebab, reti lah baco. Ha, tu. Dan sebanyok mano, lamo mano kito nok baco kunut nazilah. Ado setengoh ore panje baco. Neh, sapa setengoh je, 20 minit tu duk doa kunut. Ha, tu. Kade-kade makmum raso lengoh. Duk akik tange nok tok tange, lengoh. Lengoh berdiri, lengoh tange nok akik tange. Jadi hok sunatnyo yasiran. Dale hadis Sahih Bukhari jugok, Muslim jugok, maknonyo yasir, sikit ye Nabi baco. Seta ye. Neh, dio kunut seta, tengok dio baco hok ni, sak ni ye. Tak perlu pado banyok, panje, menerek, kade-kade wak lagu lah doh. Ha, wak lagu supo baco Qure. Lah ni dio style tu, ทำนอง Qure. อ่านกุนุตเหมือนกับทำนองกุรอาน. Supo baco zangi pun ทำนอง Qure jugo. Neh, denge tajwid cukup. Allah, masya-Allah. Neh. Ha, tu. Tak usoh panje, tak usoh panje. Dan dale Majmu' Imam Nawawi ni, neh, ikut Al-Baghawi. Sayo duk royak lamo doh dulu. Katonyo makruh italati al-qunut. Hukum dio makruh memanjangkan baco kunut, doa kunut. Tak perlu panje. Wi sapa pau tujue hok kito nok baco untuk sapo, atah sapo. Nah, cukup. Nok mitok hidayah, mitok hidayah. Nok mitok wi Tuhe turun laknat, laknat. Tuhe turun balo, balo. Tak usoh duk panje. Nah, ha, tu. Panje takut bimbe-bimbe, takut jadi bid'ah pulok. Ha, takut jadi bid'ah. Nah, ha, mace tahun baru. Nah, tahun baru ni banyok ore ado Christmas, berayo tahun baru. Ha, mengikut ado dale hok ore ata mari lah. Nah, kato Papa ni, Santo Papa ni, ketuo bagi Kristian, dio kato jahiliah tu. Ihtifal. Nah, ihtifal biyaumil milad, pado hari beranok. Dio pehe kato hari beranok. Tahun baru ni hari beranok bagi Isa alaihissalam. Kato bid'ah. Tidok ado dale Injil, dio kato. Khurafat. Tu kato khurafat. Dio kato tu, kito tak tahu lah kalu sungguh-sungguh tak sungguh-sungguh. Ha, dio banyok puok penganut-penganut dio, pengikut-pengikut dio duk wak bid'ah ni. Na'udzubillahi min zalik. Lepah tu, Hei pemuda-pemuda kita, pelajar-pelajar, jangan duk merayakan tahun baru, gi situ, gi sini, kela situ, kela sini. Sebab kepala dia sendiri kata bid'ah. Maka kita dalam Islam lebih bid'ah lagi. Kerana tak ada, Islam tak ada menggalak raya dua ya pada dalam Islam. Raya Aidil Fitri dan raya Aidil Adha, ya, dua tu ya. Tak ada dah, lapuk dah. Lama dah. Buruk dah. Hak zaman jahiliah dulu lagi. Nah, sebab tu kita kena jaga-jaga, jangan wi jadi apa ni, bawa masuk lubang, kita masuk lubang ratik, sapa lubang bewok pun kita masuk juga. Nauzubillah min zalik. Nah, itu lebih kurang hari ni. Mudah-mudahan kita dapat faham sikit banyak tentang kunut nazilah. Kena kecek panjang lagi, satu lagi sikit yang nak tambah sikit. Hari Jumaat, ya, baca kunut nazilah ni, kalau turut-turut boleh baca tiap-tiap waktu semaya. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, tak tentu waktu mana. Cuma hari Jumaat. Hari Jumaat khilaf ulama satunya tak kena baca. Sebab tak ada dalil. Yang kedua nak baca boleh juga kalau ime dia kata perlu baca, kita kena ikut ime. Ha, tu nyak tu, banyak tu saja dah. Insya-Allah taala, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.